Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ бүгүн Аҕа күнүгэр биһиги ыалдьыттыы тиийэн кэллибит. Иккис Лөгөй нэһилиэгин аҕа баһылыгар, үс оҕо амарах аҕатыгар Иннокентий Иннокентьевич Троевка. Иннокентий Иннокентьевич, здорово. Здорово. Дьэ биһиги бу Аҕа күнүгэр эйигиттэн кыратык кэпсээн истээрибит тиийэн кэллибит. Ол курдук бу эн аҕан туһунан кыратык кэпсиирин Бастатан туран, бу муус устар түөрт күнүгэр аҕалар күннэрэ бэлиэтэнэр. Онон биир дойдулаахтарбын иккис Лөгөй нэһилиэгин аҕаларын барытын, барыгытын кэлэн иһэр аҕа күнүнээн итиитик истэнник эҕэрдэлиибин. Уонна оттон аҕа оруолун өрө тутуу диэн кырдьык биһиэхэ үрдээх суолталаах. Буолар. Онон оттон бу күн аҕаларга анаммытынан бука бары барыгытын өссө төгүл, өссө төгүл диэн хатылыыбын, эҕэрдэлиибин. Уонна оттон аҕам туһунан, бэйэм аҕам туһунан кылгастык билиһиннэрэн ааһар эбит буоллахха, мин аҕам эмиэ үс оҕолоох этэ. Икки бииргэ төрөөбүт икки уолбут уонна улахаммыт кыыс буолар. Мин буоллаҕына бэйэм дьиэ кэргэммэр үһүс оҕоноон төрөөбүтүм. Туох хаамай кыралара, атаахтара буолабын. Онон аҕабын, бэйэм аҕабын үрдээн убаастыыбын. Аҕам этэргэ дылы киһини өйдүөхпүттэн миигин улаханнык мөхпөккө, эппэккэ улаатыннарбыта. Биирдэ да таһыллыбакка улааппытым аҕабыттан. Онон оттон аҕабын үрдээн убаастыым бэйэтэ ытыары ымнаҕас үлэһит киһи этэ. Оннуттан бу сопхуос саҕана механизатор уонна механик үөрэхтээх буолан тракторга үлэлээбитэ, трактористаабыта. Онтон механик үөрэҕин бүтэрэн баран тугунан үлэлээбитэ сопхуоска механикынан. Онтон бэйэтэ техникаҕа механик киһи быһыытынан үрдээх сыстаҕас, ол бэрээдэгинэн биһигини мин убайбыт Баанньаны уонна миигин үлэтигэр даҕаны булбут батыһыннара сылдьар этэ. Техникаҕа ис тугун техниканы хайдах оҥорууну, двигатель внутреннего сгорания диэн школа барарбыт мен уже двигатель хайдах үлэлиирин билэр этим. Онон оттон убайым даҕаны техника үрдээх астаҕас киһи. Билигин бэйэтин бэйэтин техникатын олох автосервис игин диэҥҥэ наадыйбат киһи. Оттон мин эмиэ аҕам курдук урут автосервис игин диэннэр суох эрдэхтэр бу ардахтан оттон барытын бэйэбит оҥостор этим. Онон үрдээх үчүгэйдик хайабытай ииппитэ диэн хайыыбыт, оттон иитии биэрбитэ диэн. Уонна оттон бэйэтэ холку холку этэ, биһини кытта олох тэҥнээхтэрин курдук кэпсэтэр этэ. Тугу эрэ оҥороору, тугу эрэ үлэлээри гынныбыт даҕаны үһүө буолан олорон эрэммит сөбүлэһэр этэ. Инньэ инньэ маннык гыннахпына хайдах буолуой? Ону то убайым биир этэр, мин биир этэбин, онтон дьэ ортотун булан, ээ бу бу уол сөпкө этэр эбит диэн иккиэммиттэн биирбитин талан ол бэрээдэгинэн үлэлиир этибит. Ону холобура кини эмиэ ити туохха үөрэттэҕэй? Сүбэнэн быһаарыыга, быһаарыныыны ылыыга. Бэйэтэ кэнники холкуос аһыллыбытын кэнниттэн манна Тулунатааҕы ЖКХ учаастагар начальнигынан үлэлээбитэ. Ити оччолорго эргэ котельнай этэ, оттон кини үлэлиир кэмигэр саҥа котельнай тутуллубута. Оттон ити систиэмэтигэр эмиэ бэркэ баһылаабыта ЖКХ линиятын уонна улууска биир бастыҥ үлэһит этэ. Уонна оттон бэйэтэ эмиэ кыстаах, ол кыыһын даах эмиэ өрө тутар хайыыр этэ. Уопсайынан оҕолорун мнениетын алдьархай истэр этэ. Оттон биһи оҕолор ону-маны буруйу баракааһы оҥорорбут эмиэ элбэх буолар. уолаттар. Онуттан эмиэ бардьыгынаан дуу, хайаан дуу, хаһытаан дуу, өҥүн туһун маннык олорон спокойно кэпсэтэн баһарсар этэ. Уонна холку этэ ол быһыытынан бэйэтэ эмиэ биһигини хайдах баар ыксаллаах ситуация ыгылыйыман диэн үөрэтэр этэ. Холку булуохха диэн. Холку киһи сөптөөх решениены ылынар диэн кэпсиир этэ. Онтон убайым даҕаны, мин даҕаны билигин ыһыытаан-хаһыытаан бархаттана сылдьабыт дии санаабаппын. То, конечно, араас моменнар баар буолаллар, ыгылыы да баар буолар. Олорон бу мин бэйэм үлэбинэн эттэххэ, проблема күннэтэ таххатар. Арааһынай киһи үөрбэтэх, ахтыбатах өттүттэн. Просто эттэххэ, стрессовая ситуация элбэх буолар. Онуттан араас бу нэһилиэгин ыаллара даҕаны, туохтара даҕаны проблемалара бүппэт. Күн аайы хаҥа проблема, хаҥа проблема кэлэн иһэр. Онуттан тэҥҥэ баһарсыыга бу аҕам сүбэтэ холку буолан холкутук баһарыннаххына сөптөөх тугу баһарыныы ылыныан диэн сүбэтэ дьаҕай көмөлөһөр. Уонна тугу хайыыр этэ. Оттон хайыыр этэ диэн буолбатах буоллар. Ол тугу тутуһабын кини принцибин. Уонна биир этэрэтэ наар биһиэхэ уолаттарыгар баанньаҕа да этэр, миэхэ да этэр. Сөп диэбит буоллаххытына, ээх диэбит буоллаххытына, онтукаҕытын оҥоруохтааххыт уонна тиһэҕэр тиэрдиэхтээххит. Оҕо кимиэхэ эмит тугу эрэ обещайдаатын дуу, хайаатын дуу, ону оҥоро сатыахха наада диэн. Конечно, ону эмиэ тутуһа сатыыбыт. Сөбүлэспит буоллахпына, оҥоро сатыы, оҥоро сатааһын. Оччо киһи бэйэтин эр киһи быһыытынан хамсанар. Ити курдук. Онтон Иннокентий билигин билиҥҥи туругунан бэйэҥ икки уол оҕо уонна биир кыыс оҕо амарах аҕата буолаҕын. Ол курдук аҕа киһи иитиитэ бу оҕолорго туох оруоллааҕый уонна хайдах буолуохтааҕый? Бэйэҥ санаа. Дьиэҕэ аҕа киһи диэн биир сүрүн миэстэни ылар киһи буолла Оннуттан аҕа киһи мааҕын ити бэйэн эппитин курдук добытчик буолла. Булчут. Бу семьяны дьиэ кэргэни хайаан таһаарарга Боростуойдук достатки оҕолорун олороллоругар эмиэ сүрэҕин көтөҕөн булай ирбит. Булааччы-талааччы аҕа киһи буолар. Тарааһынай моменнар баар буолаллар билигин. Холобура, ийэлэр даҕаны активнайдар. Оннуттан основной оҕолор биһи диэбитигэр бүтэһик решениены Мин ылынааччыбын. Ити өттөөх бысыыга диэн. То, конечно, эмиэ сүбэлэһэҕин. Оҕолорун кытта эмиэ син биир ол бэрээдэгинэн баран иһэр. Уолаттарым олороллор, кыыһым олорор. Кыыһым кыракый буолан өссө улаханнык онно интэриэһиргээбэппин. Онтон уолаттар улаатаннар, иккиэн студент буоланнар аҕаларыттан ыйыталлар, сүбэ көрдүүллэр. Онуттан Төһө кыайарбынан сүбэ биэрэ сатыыбын. Бириэмэ буллахпына, бириэмэ оттон основном киэһэтин буолар. Киэһэ көрсүү, за ужином диэбит курдук. Ол онно күннээҕи туохтары быһаарсан, илиинники былаанын оҥорсоҕун оннуттан ону сүбэнэн оҥорсоҕун. Уонна кинилэр санааларын эмиэ истэҕин. Туох диэтэхтэрин оттон оҕолор санааларын эмиэ убаастыахха наада. Дии саныыбын. Оччоҕуна оҕо бэйэтэ самостоятельнай буолар. Оттон аҕа киһи оччоҕуна кытаанах буолуохтаах дуу, сымнаҕас буолар ордук? Оттон аҕа киһи туох буолар буолуой? Уопсай сүрүн. Дьиэ иһинээҕи решениены ылынар киһи буоларым быһыытынан мин инньэ диэтим диэн просто олох суохтаах. Эмиэ оттон ыччаттар эдэр ыччаттар холобура кэскилин уолаттарын арааһынай момент элбэх буолла Онно буруй оҥорбут буоллуннар, хайаабыт буоллахтарына оттон аҕаҕа курдук кэпсэтиэхтэрэ, эр киһи эр киһи курдук. Быһаарыныы ыларга Быһаарыныы ыларга үөрэтэр. Сөп, вот ити бириэмэ туһунан кэпсэппиппит, кэпсээбитин, ол курдук бу үгүс аҕа дьиэ кэргэн капиталыгар сүрүн кылааты угааччы буолар. Онуоха дьиэ кэргэнигэр киниэхэ олох кырыымчык бириэмэ хаалар. Дьэ, билигин аныгы тэтимҥэ эмиэ ити проблема баар. Инник түгэҥҥэ бу эр дьоҥҥо, паапаларга, аҕаларга туох диэн сүбэ-ама биэриэҥ этэй? Оттон оттон улаханнык сүбэ биэрэр опытым суох, тоҕо диэтэр билигин оҕолорум студеннар оҕолорум 18-тарын туолан оттон биир улахан уолум 18-ын туолбута. Ол гынан баран биир студент быһыытынан оҕом диибит. Оттон улаатан, кэккэн ылан, бэйэлэрэ туһунан ыал буолан бара иликтэр. Онон иһин биир ийэлээх аҕа күнү Онон киһи оҕону кытта туох диэхтэрэй уже улааттылар, онон бэйэм тэҥнээхтэр курдук анаан кэпсэтиэххэ тэҥнээхтэр курдук. Оннуттан уолаттар, именно уолаттар эмиэ ону өйдөөннөр утары кэпсэтиилэри ситиһэ сатыахха наада. Сорох оҕолор былаана билиҥҥи оҕолор компьютерга олороллор или бу телефоҥҥа олороллор. Ону чаһыда эрэ бириэмэ булан көрсөр бириэмэ күндү маан эппитин курдук киэһэтин эрэ буолар үлэ чааһын кэнниттэн. Ону үксүн мин үлэ чааһын кэнниттэн диэбэр эрдэлээх аҕыска тиийэбин, уонна 9 аайытыгар тиийэбин. Оттон иһин биир бириэмэ булан кэпсэтэбит. Төһө кыалларынан сүбэм диэн. Оҕону кытта, тем более эр дьону кытта полный контакт ылыахха наада. Постоянно кэпсэтии, постоянно кинилэр бүгүн тугу гыммыттарый, хасын тугу гыныахтаахтарый, ону хайдах баарын, ол проблемаларын, хасыҥҥы проблемаларын да, бүгүҥҥү проблемаларын да хайдах баһаарыммыттар уонна хасыҥҥы проблемаларын хайдах баһаарыахтаахтарын тэҥҥэ ырытыһыахха наада. Оччоҕуна били быдан чугас буолаҕын, уонна оҕолоргун кэм хонтуруоллуур курдук бэйэн сананаҕын. Онтон сүбэм диэн биир, оҕону кытта постоянно атын туохха измерениеҕэ сылдьыбакка биир тэҥҥэ холборуохха наада диэн үлэлиир кинилэр проблемаларыгар тэҥҥэ киирэ сатыахха наада. Оһо ис-иһигэр да буолбатар эдэргэ эдэр ыччат наһаа иһирдьэ түгэҕэр тиийэ киирдэххэ эмиэ сөбүлээбэт ол иһин основной бэйэҥ бэйэҥ санааҕын тиэрдэҕин. Онтон оҕо бэйэтэ толкуйданан барыахтаах. Иннокентий, аҕыс кэпсэтин иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бэйэҕэр бу үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, доруобуйаны, бириэмэн иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Махтал.